Jos! Wih, ingkén, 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 asam urat, asam urat. Ingkén, ingkén, Ci. Ci, mati, mati, mati. Sing kuat. Mati, sing kuat. Mati, ingkén, Ci. Sing kuat. Ingkén, Ci. Ingkén, Ci. Ingkén, Ci. Ci. Mati, mati. Sing kuat. Ganti, ganti. Yo, né, yo, né, yo, né. Beli hong, hong, ingkén, hong, beli. Beli hong, ayo, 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 ayo. Mati, mati, mati. Oh, oh, oh. Yang penting sing ané ngaba sing mati. Hidup. Oh, hidup. Oh, hidup. Ini. Luar biasa nih. Tepuk tangan buat semeton tiang sareng sami. Ayo kita digoyang. Aduh. Hoa hoe. Ijo ci kemu man hoa hoe ci. Ci jeneng ci. Mana sedang jalan saya dulu. Gitu. Aduh, mungkin. Ci welang aji ngatur namanya ci. Namanya nak mau balik. Boleh. Nah. Oke, ini buat demen hati nih, mara tumben pesu karena balik. Bener. Kalau narang. Undangan ini luar biasa. Apa undangan? Undangan. Hah? Pemedan nih. Oh, sing undangan. Undangan apa sih, kadang nang nganten? Sing ada undangan. Oh, berarti calonarang nih. Ini calonarang nih. Wih, luar biasa pecinta calonarang. Tepuk tangan buat pecinta calonarang ini. Yang penting kan jangan sampai ada yang mau gelem isi gitu tuh nah. Oh, sing. Maksud sih mau gelem isi gitu. Jadi ada tahu viral ada isi kayak gitu mau gelem ya doang isi gini. Nak menin baju. Oh, menin baju. Itu baju adiknya itu melorot kan, Aa harus menekin gitu. Ih, baju. Misi menek itu isi gitu. Nah kan isi nang bedih. Ya, iya, ya, gitu, nya nyatu dia jadi penekan baju nih. Dodok itu, dodok. Itu mah. Tapi demen adik-adik tuh, wih. Demen. Matur, matur, ané seken awak aji. Seken aji matur. Tumben kecunduk sih gitu. Sangro. Sangro. Nah, sangro semeton. Ih, bismillah. Lah si matur. Pangasung karya mau belum. Matur, Cak. Om Swastiastu. Ampun, nang masaut, udah masaut. Ini kok kene lemah nyaman-nyaman ngomong. Maksud sih? Adi dua masaut. Si medasar si hidup di gumi. Bener, tahu. Dasar iraga hidup di gumi ada adané agama. Bener. Aksara suci Om Swastiastu itu si ngomongan. Di sini tak pelit salah. Dasar agama Bali iraga ada dasarnya telu, tatwa, susila, upakara. Bener. Tatwa filsafat, susila etika dan sopan santun, upakara yadnya persembahan suci. Masalahnya nomor dua, ci sing ngelah. Apa tuh? Etika dan sopan santun. Ya, ibu ngelah sak etika mungkin kalau ketemu langsung Om Swastiastu. Apa etika ci? Udah langsung nyelejit main di ngaji. Belis ya tuh. Where is your attitude, man? Yes, adventure. Apa yes? Uji yes adventure. Apa dah itu? Yesterday. Uji yesterday. Yesterday, ci. Belis ya tuh. Belis sih. Jangan takon ya, Ci. Takon, Ci. Ini limanya nih. Liman, Ci. Tuh limanya nih. This is my hand. Cang taén nyilih liman ci uring cang kéné. Kan sing taén. Lemah-lemah. Ci lemah-lemah. Sing ngerti, Ci. Ci ulah sing ngerti, Ci. Uring nyaman, Ci. Ci, uring ada orang kaya nih sama dia. Cang aku pantangan pelih kuné. Pelih orang. Pelih orang. Ci lemah-lemah. Adi cang lemah uring nyaman, Ci. Kelima. Agama ada. Ada telu, tatwa, susila, upakara. Nah. Tatwa itu filsafat, susila etika dan sopan santun, upakara yakni persembahan. Tawang. Cang ngerti. Gua ngerti sih, ci sing paham. Udah nomor dua sih etika sih itu. Cang takon kén ci. Takon sih. Né liman nyén né? Wah, pino ping telu sih mau takon. Né liman sih, eh. Tuh liman nyén né? Ribu. Né liman nyén né? Aking lah. Cang tahu ini liman ci orang cang kéné. Jadi kan pino cang nyelat cuci. Cang seteng. Eh. Ci lemu lengah. Ya, apa, eh, ci, Bin? Do ci repot. Apa? Masalah lima pekarang ci. Kasih pekarang orang nyaman ci. Tuh liman yo. Yo liman yo, eh. Cang ngelah lima. Cang ngelah lima. Cang ngelah lima. Ci ngelah lima. Cang uling di Bongwi, uling di Badung, ci. Bener. Uling di Bongwi, uling di Badung. Cang uling Pasir. Ci uling Tampaksiring, Badung, ini di Gianyar. Cang aku mau iya kan? Sing dadi. Sing dadi mau iya kan? Sing dadi. Mari kita saling angkul. Nah, masalah lima. Pekarangan. Ini lima. Lima. Oh, lima yo. Lima. Yo, sing dadi lima. Ini kan? Iya, di Badung pino dia. Ayo, Besti. Ayo, Besti. Yén nu bani kue-kue ajak liu, tuh belengih adané masa cewek ajak dua, aku ajak siu. Ayo, Kak. Nomor WA-nya berapa? Weh. Lu di zaman gitu. Nomor WA, nomor WA. Saya nomor WA, nomor WA ya. Oh, nomor WA Alia-nya berapa, eh? Si nomor Lea, ci. Alia. Eh, zaman jadi saya perlu gitu. Maksudnya? Ketemu cewek, hah? Langsung ngorto. Si takon kéngkén carané étikané ngantung anu cewek. Ya ketemu cewek, oh misalnya ada baju ungu tuh. Oh. Yeah. Oh, tuh ada baju ungu. Harus to the point. Ya ketemu cewek langsung ngorto. Hai, Dek, berapa nomor rekeningnya? Hai, rekening listrik banget, bang setrum umurnya, Kak. Ketemu cewek langsung ngorto. Kéngkén carané? Hai cewek, boleh kasih pantun? Boleh. Ikan hiu makan landak. Artinya? I love you mendadak. Hai. Minum jamu di pinggir kali. Cakep. Dekat kamu nyaman sekali. Ya bisa. Eh, nggak bisa, Cak. Aduh. Nasi jenggo isi cetik. Apa? Bangko. Eh, eh, anak lihat sih. Bangsat. Yang pantun tuh ada arti, ada kata. Ada kata, ada arti. Benar. Siapa nasi? Nasi jenggo isi cetik. Artinya? Bangko. Arti bangko. Di luar rumah saya. Hah? Beli nasi jenggo, Mas Lur. Benar. Bangko itu. Artinya ada tiang. Udah, udah, ya. Sing gitu, nasi jenggo misi cetik. Artinya? Wow, kamu cantik. Si bangko, si, eh. Sing ngerti, cantik kok. Ikan lele di betén ada temu yuk. Ada nih. Beli sing bertele-tele nganten yuk. Jangan bisa. Maju. Ikan lele di dagang lalapan. Artinya? 7.000 sih. Coba tak boleh, sana. Dia masuk sini. Eh, pantun, pantun. Ada kata, ada arti. Ada kata, pasang seduk. Maksud sih? Iya. Ikan lele. Di dagang lalapan. Artinya? 7.000 sih. 7.000. Isi nasi 12.000. Nasinya emang tadi sih. Ibu. Apa itu mamang ke karak lamang sih oleh dunia? Weh, nasi jenggo isi cetik. Apa? Bangko jadi. Apa petang sih tuh? Ih, nih sini. Nih, nih. Macam-macam di Jabopura sing enak sing mau bedel. Ih, nih, nih, nah. Eh, kan mulai di Jabopura sama betul sih kengken nih. Eh, tak menakal lo cem-cem nih. Eh. Macem-macem. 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 Eh, udah. Sing tawang si gumi jam 2 nih. Ye, tak kamu lo nak wah, jam 11 lagi rumah. Takon penonton anunya ke rumah sini. Hah? Takon penonton. Kan kayun niki apalagi pencinta semuanya, apalagi yang ada di sana kan kayun pada semangat nih. Ayo. Ya penonton semangat yang udah. Sing ada huruf ikan sepat ikan gabus. Ih, maksudnya? Artinya? Makin cepat makin bagus. Saya ke cai dalam. Ini. Iya, sing perlu baca terus lah. Ci nah. Ini macam-macam sih. Ci ada ci jenuh main baci main. Eh, ci jadi main pesuang banci. Ini ci meci aja lah, ni. Ya, ci macam-macam, ci macam-macam pesuang banci. Eh, gelah. Eh, iya, gelah kéngkén nih, gelah harus ngomong kéngkén nih. Iya, di ci gelah, gelah, ayo, ya, ci. Iya, ci. Eh, dulu, ci. Ya, ci dulu, eh, macam-macam ci main baci nih. Apa ya lu ada nih baci, eh? Eh, main, main, main. Eh, main, main. Alih, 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 main, main, main. Eh, nas, eh, nas, awalnya sembarang. Ah, nas, nih kan, alih, nih. Tuh, alih, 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 apa pikir, nih? Nas, nih kan, alih, awalnya sembarang. Alih ke bungkulan, ke bungkulan, alih. Oh, doh, Buleleng bungkulan. Doh, doh. Eh, ci nawang tabuan. Nawang. Tuh, sesep gitu. Aduh. Sekolah kang nyesep. Eh, sesep di tabuan. Nah, wéh, nih. Ci kéké nih. Adi, ah, mati sana boleh. Eh. Iya, bendésa ini di Gading Wani, pang ci nawang. Aduh, aduh, aduh. Bos ini. Oh, dagang bakso di Gading Wani. Ada ya? Dagang bakso, Raja Nawang. Bendésa. Oh, betul. Eh, angkat lah, maksud ini. Nah, suara banci, tak boleh bunyi, su. Iya, ngeh, cie. Ah, goblok banget, goblok banget. Tapi kita sih ngomong. Eh, eh, maksudnya. Pak, ini nawangan ke Bendésa durus medang itu anaknya. Awak. Wih. Ada dini dari barat ke Batu Ci lega, ci gelinang-gelinang kita nawak, ci. Lega aja. Nggih, ya. Eh, kalau dia nanya, masa negak ini, oh? Ci mau balik kan ada nih, kok. Ini mana nih? Kéngkén nih. Nah, ini masalahnya nih. Eh, pada orang caci, gak sih, sing so. Iya, iya. Adi nengok, Ci. Eh, eh, Ci, Ci, saya ngerti, ya, kok kalau mau gendeng, gambelan, mana Ci, saya negak, Ci, sing pesu. Eh. Ya, Ci, Ci, sudah pesu, Cang. Ci, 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 eh. Eh, ngoyong malu lah, ngoyong malu. Kéngkén. Cang harus kéngkén yang ini. Udah, yang baju lo. Oh, oke. Ini, ini. Karena bolos, ya. Udah bolos, sih. Karena pergi no bolos, orang mulai, mulai. Udah, ini, orang ini, udah, orang. Iya, kéngkén dari barang negak, Baci. Barang negak. Negak. Siap. Negak, Ci. Cang negak. Negak. Eh, negak, gua jam 2 nih, ngalih. Negak, ngalih. Negak. Eh, repot. Eh, masalah jam repot rasanya. Malu, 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 kok. Malu, liu, ada setok, setok mantri, liu. Mantri bawang, mantri pasar, ada, liu. Si udah uyut, si mantri. Eh, masalahnya, Bang Haji. Eh, gua pas aja nih. Gua tawarkan di bawah negak, terus saya ada nasi. Gua toko terlambat, terima nasi. Negak, negak, Ci. Eh, Ci negak masih? Udah, negak, bareng. Ci negak. Eh, jangan mau ada Ci negak nih. Udah, jangan nih. Negak. Eh. Ah. Eh, saya kalau kedua, main dua. Eh, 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 eh. Ya, awaknya dengki-dengki, ya. Salah, salah. Do emosi, do emosi. Eh. Tenang, tenang, tenang. Eh, eh. Ayo, ayo. Papa mawibawa mantri pesu. Betul. Mantri kan harus mawibawa, oke? Betul. Mawibawa, tegak. Oke. Tegak, Ci tegak. Tegak. Simbar gelung. Adi Ci.